Сия, мен сиз яман айттыңыз, бәгер түреннән чыккан җырлар дисез, шулай бит. Менә безгә сезнең дә күп тамашачылар кадәр инде мин белән килешкәләр. Әче тау дигән җырыгыз бик хуш килә. Үлнең иң нишкә кылларын тибрәтә торган җыр. Кайда төшерелгән ул сезнең туган як белән бәйле? Юк. Юк. Әче тау җыры бездә әз генә катырак сөйләр, әмма әче тау диләр бездә. Бездә әче диләр бит. Вообще тау жырын біз аның клипын түшірдік Биік Тау районында, Козан янында, яқын ғана. Ол ең ұшсыз клип татар эстрадасындағы. Прямо машина білем бардық та, машинадан түштік те, шында ялан тәпі ердім де, шылай ғана. Ол бір ярт сағат ішінде түшірілген клип. Қояндыр күңілге сеніп қалып, бик көптенден іштен жырлап ереді. Но бит тауыш кіші шәту көлелі мұнда теге. Арылды тұрған тауыш. Илфақ үнді қаман, Илсия үйгі үнді жырлай біле тұрғандар жырласын, бұл матур жырларына дия-дия, нешеп тұршай қолып келді де ол, аннан сын бір мәлі үмшап кетті, ярар, әйдә жырлап қарасың енді деп. Иш ұндан кетті-кетті, мен Яшырым Батырын түгел деге келіп, әйтәлері, бала қайым, сен бит әзгіне жырлай да білесің, икен оказывается деп. Син бит ашы тауында да жырлайсың икен деп. Ол Зухра Пашарифуллин репертуарындағы жыр, бик көптенгі жыр ол. Ондан соң ана бірнеше коллега жырлап қараған болған, Эльмира Нагимова матурына жырлаған болған. Мен Эльмираның башқаруында ештікенім юг идеалі, ана жырлағанше, ондан соң айттылар, Эльмира да жырлаған ай деп. Мен ашылай репертуарға кіріп кетті. Біз аны ел сайын түшіріп қалдырға деп тұршабыз, ел сайын сұрайлар ол жыр. Жоқ, ярамайдан түшіріп қалдырға. Шай бара да бара ол қазір.